Halo, jumpa lagi dengan saya Pak No. Nah, di channel ini video ini kita mau ikut bersukaria dengan saudara-saudara kita yang merayakan Idul Fitri. Hari ini kita main yaitu petasan gangsingan, petasan banting dan kembang api. Karena tetangga-tetangga kiri kanan juga pada merayakan Idul Fitri. Mereka setelah sebulan berpuasa, mereka bersukaria, dan malam hari ini saudara-saudara kita merayakannya dengan ada yang bermain petasan dan lain-lain. Yuk kita mau lihat keseruannya dari Pak No dan Tito. Ini dia pakai pipet nyala deh.
Mau lanjut? Lanjut lagi, nggak apa-apa, ayo. Oke, yuk kita lanjut sini. Yuk, ada yang naruh, nanti ada yang nyalain. Oke tuh? Ya, ini dia namanya mercon. Ya, ini mercon apa, Dik? Gangsing. Asapnya, teman-teman. Wow. 10 stick. Ya, isi berapa, Dik? Ya. Ya, ayo lanjut di sini, taruh, Dik. Ya, ini sudah ditaruh. Ya, saatnya kita eksekusi ya. Yes. Wow, asapnya nggak kelihatan. Wow. Ya, keseruan ini malam takbiran. Asapnya udah hilang-hilang. Nih, lanjut teman-teman yang sampai udah kelihatan nih asapnya nih. Nah, nanti melempar ke kita nanti jadi bumerang. Nih. Mantap, cuy. Apa ini? Wah, seru. Ayah juga belum pernah. Lu ayah ndak berani meledak nanti. Bendanya kecil tidak kelihatan, malah meledak di kakinya sendiri. Lanjut mercon banting teman-teman. Ya, ini dia main. Baru fokus mainan tuh, baru nyala deh. Dik, kembang apinya dari siapa? Ini kok yang beli, yang ngasih kok dari siapa? Oh, Bu Guru. Makasih Bu Guru gitu.
baru fokus. Itu apa tuh? Tuh, itu baru mau nyala ke kembang api. Yes, wes. Lagi pakai pucu. Taruh di bawah pohon petai, jangan dipegang, panas. Ya.